Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow a drop of blood to be shed. If we can solve this problem peacefully, that would be the best. Lord, we give our yes. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. The sign the world today will come to believe is the love we have for one another. We bear the gift of mission. Mercy, compassion, Faithfully yours until the end, to your mission, God, we give our hands. To your mission, Lord, to your mission, we give our King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Nukarin la darin keka, Pastor? Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu king misang ini deng makatuking intensyon. Kapasalamatan, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Narding and Teresing Bautista, Almario and Sikat family, Aurora Domingo, Francisco Domingo Jr., Rosel Freddy Froilan, Fritz Ross Domingo, Alfredo and Alice Kayanan, John Alfred Kayanan, April John Marini Kayanan, Anika and Aliana Kayanan, Elena Castro, Irene Cruz, Tetu Seng and Joy Ocampo, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Eddie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Yamizu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Apung Tina Yuzon, Judy Simeon, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfrido and Mercedes Castro, Tetu Seng, Joy Ocampo, Manuel Epifania, Doc Mike Liza, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Aime, John John Javier, Melchor, Clarita, Ryan Mau, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Diotz, Santiago Tantenco, Santiago family, Joe Tantenco, Pangan family, Lamberto Manabat, Imelda Nulud, Remelina Sauchong, Remberto Manabat, Angela Manabat, Mards Manabat, Renato Angeles, Emerito and Zenaida David, Zane Manabat, Emerson and Ken May David, Barangay San Miguel, Purok Dos. Ken. Manibat ka, Ken. Rose Ann Romero, Sofia Marie Romero, Renz Calo, Aurora Turla, Rosario Gaza, Corazon Marucut, Ronald and Edna Ocampo, Martin and Lodi Sazon, Edsel and Annalisa David, Gilbert, Nina Giliana Santos, Nina Marie Santos, Joel Marie David, Senny Sazon, Kapasalamatan, Segunda Maglalang, Carmelino Manugid, Adelma Evangelista, Victoria David, Maxen Chua, Betty Danganan, Lodi Nulid, Antia de la Peña, Cathy and Henry David, Herminio David, Loy and Sharon Aquino, Andrew and Hermisa Maninang, Cecilia Taguinod, Luisito Aquino, Perlita and Clarita Gaza, Neil Ducut, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Jojo and Marilu Maninang, Sario and Liza Maninang, Cory Dampil, Aida Evangelista, Misha David, Evangelista Lumanog and Natividad family, Raymundo, Jovita and Ray Vincent Sunglao, Elena and Benjamin David, Lilia Manyo, Miner Paule, Bong David and Rap Cons, Nelsie de Ausen, Jennifer Tape, Team Chai Chicharon, Alcamax Drinking Station, Teresita Evangelista, Nerissa Manalili, Janet Leonardo, Telma Leonardo, Elizabeth Leonardo, Romy Bais, Cecilio Abelon, Alicia David, Remy Sazon, Roxana Sunglao. Para king special intention dari Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel, and Ralph Gian Sapnu. Ram Nico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Marita and Lito Paule, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine, Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Conchita Angeles, James Owen David, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Sikat, Franz Aldrin, Nina Arian and Neil Joshua, George and Pat Torres, Joseph, Marie Hazel, EJ Valentino, Joseph Emilu, and Ethan D. Giacomo, Mikey, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, JR and Jonah Cancio, Seng Ocampo, Arcel and Shangri-La, and Anna Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, Marjirel Kayanan, Francis and Joy Roque, Kens and Kay David, Ricardo and Alma Vitug, Alfred, Kenny and Mariette Gosum. For the speedy recovery of Esterlita Soriano, Domingo Sharon, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit of Steen, Leonolo Wenceslay, Jordana Misetti, Kate Villa, Ervin John Musni, Joseph Gozum, Princess Serrano, Henedina Bituin, Apong Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Telma Rodriguez, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Frederick Castro, Leo and Bel Chicharing, Jill Bordeos, Christina Prado, Frolan and Ivy Dizon, Jeremy Daisy Jose, Mary Claire Ocampo, Vicente and Juanita Regala, Arian May Tolentino, Janice Bon, Rosing Bolos, Randolph Iray, Danilo Dizon, Ben and Victor Lagman, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Lota Salenga, Helen Romero, Francel Santiago, Ernesto Mendoza, Dominga Barbo, Melinda Sambili, Angelina Nicolas, Desmond Malik, Richie Rivera, Connie Esguerra, Ising Rivera, Marcelo Datu Jr., Jen Ferrer, Edgar Garcia, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Marian David, Epifania Liangco, Melchor Jaime Janjan, Reynaldo David, Edgie Tantenco, Raul and Greg Bituin, Milagros Bituin, Eliseo and Laura Medina, Ricky Lusung, Felix Dizon, Gloria Dizon. Para karing maldang kaladua king purgatoryo. Norberto, Dominga, Julian, Anastasia, Angelina, Aaron, Gabriel, Eduardo, Bienvenido, Leonor, Jose, Guadalupe, Conchita, Conchita Ocampo, Marcelo, Tomas, Francisco, Eprosina Reyes, Pasita Flores, Bernabe, Remio, Jose, Milagros, Santiago, Maria Corazon, Nicolas Senior, Iluminada, Gliceria, Corazon, Purisima, Severa, Barbara, Domingo, Patricio, Juliana, Marcela, Apolinar, Nenita, Pedro, Carolina, Maria, Policarpio, Moises, Maria, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Zoilo, Catalina, Berta, Marivic, Bienvenido Senior and Junior, Irene, Juanita, Edna, Niño, Maxima, Lisel, Rolena, Leonor Reyes, Antonio Garcia, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Lemando, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Belen, Flora, Victoria, Leonila, Constancia, Quintin Senior, Valenciano, Quintin Junior, Froilan, Roberto, Cristeta, Medala, Hamilcar, Rene, Rosario, Amparo, Angel, Pedro, Cecilia, Roberto, Ernesto, Jose, Salvador, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Zoilo, Lucina, Jensen, Lorenzo, Celso Senior, Francisco Senior, Fernando, Randy, Charlie, Rafi, Carlo, Raquel, Guadalupe, Teresita, Alfredo Senior, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Raymundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Francisco, Jacinto Junior, Abel Senior and Junior, Rosita, Marcial, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Albina, Camilla, Angelo Bri, Julius Cesar, Edison, Clarita, Maria Lulu, Crispin, Baby, Emiterio, Adia, Harvey, Brian, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Ertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laurena, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Among Jess Mariano, Conchita, Rodolfo, Riel, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Ludovico Ruga, Encarnacion and Teodoro Malig, Danilo Mendoza, Santiago and Victoria Ducut, Felipe, Maria, Lito, Silvano, Aming, Juaning, Rosing, Angel, Rex, Gina, Boboy, Mario, Jesse, Danny, Efren, Conrado and Priscilla, Ines, Abelardo and Janet, Ricardo, Antonio Senior and Maria, Ferry, Lolita, Antonio Junior, Milagring, Salvador and Juliana, Pedro Senior and Remedios, Sheila and Bonifacio Senior, Damian, Cosme, Marcelina, Carmelita, Takesi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Roberto, at lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing kafiesta na ning Santo Niño, o ing Anak a Jesus. Manalangin tamu pu kapamilatan niting banal a misa, na sana ing Ginung Dios panuanan na la at bendisyunan na la ring sablang anak tamu at ding gang kayanakan, na sana ingatan na la ring gang anak na kayabe tamu at balu tamu, pati na pu ring anak kekatamu. Tahimik ta pung ipanalangin iting malukang intensyon king Ginung Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, kaluguran mu ring anak a mangalati at pepalapitan mu keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, kinaul mu ring anak a malati at binye mu karela ing kekang bendisyun, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, tiru mu ring kekang alagad, mabiasang kalupa da ring anak a mangalati, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, akilala mi sana ing kabubugtungan mung Anak bilang Dios agyaman king kababan ning kayang pangatau. At asamban mi ya anting mayupaya ming Ginu, agyaman king kaynan ning kayang kayanakan. Atukyan mi ya sana kambe ring tapat a pusu, kalupa na ning anak a malati. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, o Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula da ring tau, neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati na ing tambayuk karing karelang pago, ika, o Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la, antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian, kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal at ing uniporme rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu. Ing metung a anak a lalaki, miyabie ya kekatamu. At ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya, manatiling daragul, king kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David at manalumpakan ning upaya na king mayap at matulid, madimat ngeni at angga na king kapilan pa man. Iti ngan, daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu. Ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu. Ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu. Ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu. Ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan. Karela, mipnu yang lugud ampong katapatan. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu, ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu, ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tiupan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mipnung tula king Ginu a Ari tamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu, ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu. Ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu, ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios a Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na na katamung kanuanan a ibat king banua, pauli na ning kekatamung pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum tamu kang Cristo, pinili na na katamu bayu ya pamelalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan at kaburian. Purian taya, uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus, at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Iyayabe ra kayu king kanakung pamanalangin at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan a lasa ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. At i Jesus sinurung ya king beluan at grasya at edad. Atiu ku keni ban tupad king kaburian ning Ibpa, nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu naman tutuburan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Ding mapilan a tau, lalapit da la kang Jesus ding anak a mangalati, ban na lang itumpak karela ring gamat na. Dapot pengamuanan da la ring alagad ding magdala. Anyang apansinan nang Jesus iti, mimua ya at sinabi na karela, "Paburen yu lang lumapit kanaku ring anak, e yu la babawalan. Uling para karing anti kareti ya ing kayarian na ning Dios." Tandanan yu, ing ninuman e tatanggap king pamag-ari ning Dios, kalupa na ning pamananggap na ning anak a malati, e ya milub karin. Kaybat kinaul na la ring anak a malati, timpak na la ring gamat na karela, at binindisyunan na la. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Metung mu pung amanu king ebanghelyu ing buri kung pigunaman tamu. Mekad e ye man siguru apansin. So, lalapit do ring tau ring anak a malati kang Jesus. Oneng babawal do ring alagad. Shh, shh, shh. Anyang apansin nang Jesus ita, linawe nong maratna ring alagad na, at mimua ya karela. Mimua ya karela. Anggang ing Ginu mimimua? Well, balu tamu pu, tau ya king e gana-gana, maliban king kasalanan, delanan na, dumanup, mipatudtud, masaya, malungkut, kikiak, ampon mimimua. Itamu ngan pu anting tau, daratang king bie tamu ing mimua tamu, pati aku pu, mimua, bubukal, mibubua, managkas, itamu ngan pu, mimua tamu. Pero, ing mua, natural ya mu pung panamdaman ini. E ya pa kasalanan. Maging kasalanan ing mua, potang atin kang gawan uli na ning mua mu. Tandanan ye pu ita. Ing mua mismu e pa kasalanan. Maging kasalanan, potang atin kang gagawan, uli na ning mua mu. So, alimbawa, mimua ka, natural mu ita, tau tamu, tau ka, panamdaman ta ita. Pero uli na ning mua mu, kinanua kang baril, pemaril mu ngan deng ngan akakasalubung mu, kanita ya pa maging kasalanan ing mua. Nung mua ka, e pa kasalanan ita. Pero uli na ning mua mu, kinua me supilyu ing asawa mu, pigiskoba me king inodoru, kaybat binalik me king basu. Mali na kanita ing mua mu. Okay? So, itamu ngan pu mimimua tamu. Daratang itang susumpung tamu, may mua, lalu na yaku, mimimua ku balang kai. So, nanu ing pamanaliwa ning mua ning Ginu ampo ing mua tamu? Atin kung kaklase kanita nyang high school ku, ing mua ngana, you should say it with a capital T. Galit, ngana. Istung mua ka ngana, may galit sa puso natin with a T. Balamu buldit, singit, mabuluk la ngan pu ren. Okay. So, nanu ing pamanaliwa ning mua na maralas panamdaman tamu, ampo king mua ning Ginu? Simple mu pu. Ganakan yu la anyang tauli kong mimua. Potang mua tamu, maralas mua tamu para keng sarili tamu. Kaya pu, mua tamu para keng sarili tamu. Mimua ka uling e da ka pinsinan, mua ka uling e da ka penusignan, mua ka uling e ka meramdam, mua ka uling e da ka pegbigyan, mua ka uling kelinwan da ka, mua ka uling milele ka. Maralas mua tamu, makanyan. Para keng sarili tamu. E da ku man penusignan, mua ku. E na ku man pinsinan, mua ku. E na ku man pegbigyan, madya ya. Neng mua tamu para keng sarili. Ing mua ning Ginu, e man para kaya. Mua ya ing Ginu para karing aliwang tau. Mua ya karing alang akarapat. Mua ya para karing taung ala man, e man pwedeng magsalita. Mua ya para karing taung milelele. Mua ya karing taung e ta man pakiramdaman. Mua ya para karing mangalating tau king bie tamu neng kai. E ya mua king sarili na, maralas kakalinuan na ing sarili na. Tinipa ya keti sulip, e man para king sarili na. Tinipa ya keti sulip para kekatamu, itamung milelele, itamung malalakwan. Anya keng buung bie na pu, deni ilang didinan nang pansin ning Ginu. Deng taung masakit, deng taung e ta buring lelelen, deng taung e tsapuera king sosyedad tamu, reng taung makakalinuan. Mua ya ing Ginu para karela. Uling e na buri ning Ginu na ating milelele. E na buri ning Ginu ing ating e mararamdam. E na buri ning Ginu Itang ating madadamusak a karapatan karing tau. Mua ya para karela. So, balikan yu pu anyang tauli kong mimua. Anyang mibua kayu, anyang menagkas kayu. Kutang yu, para kaninu ing kekayung mua? Amen? Amen. Kadua pu, kaduang pamanaliwa. Potang mua tamu, nanu ngan durug pa? Panagkas, palmura, sumpa me, e o e me pakisabian, e me buldan, sagapan me, kandutan me, tumbukan me, tampalingan me. Potang mua tamu, mialiwang makapanasakit ing durug pa. E naman daramdaman, kagulut na panagkasan me ing taung kamuan mu. Anak, reta ring susula pu, potang mua tamu. King Ginu, mua yang mua, pero e menagkas. E ne man tinas ing boses na. E ne man tinas ing gamat na. Tinas na ing gamat na, king mua na, kinaul na la ring anak. Kinyanan no siguru buntuk, at binindisyunan na la. Teng pamanaliwa. Keng mua tamu, makapanagkas tamu, makapalmura tamu. Susumpa ta la pa ring kamuan tamu. Mingudngud la sa king dalan. Adamusak de sa ing taklang kabayu. Maglupa la sang mua tamu. Pero ing Ginu ali, bendisyun at lugud para karing anak na mikamuanan. Amen? Amen. Ita pu ing pamanaliwa ning mua tamu, at ausan kung banal a mua, ing mua na ning Ginu. Minsan pu, maluat na, minuli ku pu bale ban painawa, uling atna ku kapagal. Karas ku bale, disan ke ing bale, balamu liban yang marok. Mibalabaligtad la ring sala, makabuklat la ngan deng ganggarapun, ating pakasulat pentel pen keng bayung pinturang pader, mikalat la reng gangboti, makabuklat ing ref, makabuklat ing kwartu, nakagulu. At dening mengulu, dening buisit kung dakal a paunakan. So, nyang ikit ku ita, minta ku bale para painawa, kaybat disan mu makanyan, mibua ku. Ay, talagang, pinyagap ku ngan deng paunakan ku, tsaka ku pengulisakan at pemaldak. At king mua ku, linub ku king kwartu, bigsak ke pa ing pasu, bang! Anggang pilitan kung painawa keng makanyan sitwasyun, e kami painawa. Mapilan pinandit, atin kung daramdaman gagalaskas keng pasbul ku. Kakatuk yang bagya-bagya. Biklat keng pasbul ku. Ining metung kung paunakan atyu ya keng pasbul. Kaybat ngana mu pu ning paunakan ku, "Among, bisa kami mu pung mag-bless?"